sanyengerera saopa komanso amazuzula pamene pakufunika kususulidwa mosaona kapena kuti mosakondera komanso pamene akupanga choncho amathandiza ena kuti aphunzirepo. Ndiye programu ya wiki ino Yagwedegwede inali motere. Takhala ndipo ndipo tamvetsera. Programu lero ya Gwede kuzukuta nkhani zosiyana zimene zikuchitika kunjako. Zambiri zimakhala zikuchitika tsiku ndi tsiku zimene yayenda mwina amatha kumazikamba nkhanizo kutengera zimene iwo amakhulupirira, zimene iwo amakonda, zimene iwo amadana nazo ndi kumakamba nkhanizo modizi wakomere. Ndi ife pa programu ineyi Yagwedegwede timabwera ndi zoona zokhazokha kuzafotokoza kuti kodi nkhanizo zikuchitika motani, osatenga mbali koma kulankhula zoona zokhazokha. Timatokoza kuti makhala pamenepo kutsatira programu ineyi ya Gwedegwede. Ine ndi Selina Dumbula, mundilole ndiwalandire bambo Steve monga manthawi zonse zikuti nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero. Muli bwanji mbanda? Tili bwino. Takulandirani. Zimwe mbiti amike mulungu kukutentha. Ko basi. Mamwe madzi ambiri. Khala so panthuzi, khala malo osapukira ntchito pa dzuwa. Ndithu. Kumati thawa dzuwa. Zipolowe pandale. Tikwese sakukamba koma zikuoneka kuti anthu ena zochita zawo zomwezo. Izi sizabwino mulamuliro wa democracy komanso ku dziko lathu. Akuluakulu anthu andala saligawanitse. Ndi amodziwo. Anthu andala sapatsire ndalama kuti momenya anzanu kuchingira anzanu. Zomwe zachitika sabata yathayi, zomwe zakhalanso zikuchitika miyezi yapitayo kugenda mtsogoleri wa dziko lino. Ku Chikwawa uku madera osiyana anthu makangana kumenyana 5,000 sizabwino. Ko basi. Tipempha atsogoleri athu azipanizi. Azisebata. Achinyamata. Mwauza achinyamata azipanizano asiye kalidwe limeneli. Ndidaona wiki yatha iyo chithunzi cha Norman Chisale, director wa chinyamata wa DPP, ali director wa chinyamata wa MCB kunali nsonkhano wina wake okhuza zipani akucheza limodzi ainake ukucheza limodzi iwo ali limodzi wina mmachezera mmajera limodzi wina ukhalapo wina pano wina wachipani chinapo zomwe zija uthenga umene uja muzuutenga ufike kwa chinyamatano kunena kuti ndife amodzi alesa ali ndi ufulu opakisa nsonkhano paliponse DPP ili ndi ufulu opakisa nsonkhano pena paliponse palibe voletsedwa ayi ili ndi ufulu opakisa nsonkhano paliponse UDF chimozimozi tonde achinyamata ndali msazitengere mkwiyo anthu awa ndamodzi amacheza ainake osamenyana simudzaona alichali chimendo banda adabisana ndano manichisali ayi ndindale nkhondo ya mawu nkhondo ya mawu ndizala mule ndizalere basi osati kusindana zibagira iya koma mutenga miyala kumagenda sibwino komanso apolisi akamagwira ntchito asimagwira ntchito mokondera alakola mulira amenewo lamulo ligwira ntchito yache alakola opposition lamulo ligwira ntchito osati kukondera kuti ayi zititaniza topita kuchisankho akuti lindi ana kufunira bwesa bata tisatengere ndale za maiko ena ayi teni za chisawa za maiko ena dziko athuli ndira mtendere teni tumikiseni mtendere mafumu uti auza anthu athu za mtendere koma choambirira ndi anthu andalewo kwauza kufunika kwa mtendere aphunzitse anthu awo zipolosi zingapangise kuti anthu sanga kamfotire munthu mukonda basi zimampangisa nomkwiyo kuti akafutire kwambiri zimene zazidani musale mavuto anuwo azidziwo koma tipemphe ka director chinyamata ku UTM ku UDF ku DPP ku MCP kuzipani zonse auza chinyamata awo kuti mpungwepungwe pandale kugenda na pandale kutsingirana nsewu kuti awasaduse sizabwino sizitithandiza kalembera akupitirira asamene ali ndi zaka 18 otikwatisa zaka 18 pofika pa 16 September chaka chamawa tikalembetseni ngati ndi yauzika ngati sochita pange expire tipite nacho kulembetsa ndi kamodzi chabwino kokha ukapita fa ukhoza maona kuti fodi akulembetsa kuchira dzulo ndekuti ndikapita ku sukulu ya St. Teresa ndi pa St. Teresa akadilemba kuti kupitaso ku center ina chakunguludi ndiyosagwira ayi akakumangani chabwino kulembetsa ndi kamodzi koma kupatsaniko kuti musungeko sungani pamalo pabwino kamene kusungulitsa wina samuze ndikuti bweretsani ayi musavale makaka chipani musapange kampeni pamalo olembetsera ndithu chabwino
Mavuto akusowa kwa mafuta bambo banda akupitilira, anthu akadagonabe pa mizere ya mafuta akupitisa zakudya ku mizere ya mafuta zithalitizi. Mavuto amenewa afika posauzana akhuza wina aliyense kwa basi zimaoneka ngati magalimoto ke mapalaini amene aja kuvutika kuti apeze mafuta aja komanso ife anthu wamba tikuvutika kwa basi. Kudali msonkhano wa nduna ndi akuluakulu ena kukhuza nkhani ya mafuta kutitsimikizira sabata yatha mafuta mafika weekend akhala ayamba ali ngambwingambwi paliponse lero kulizi ngambwingambwi sakuonekanso yayi sadabwereso nkutifotokozera kuti chuchitika njani chachitika njani kuti weekend ija metinanena kuti mafuta zikhala motereza kanika pati situation ikhala kuti tasitako njani chabwino komano izi zizapangisa kuti chifukwa wani ma filling station muchitikaso chinyengo kwa basi ma filling station ena akugulitsa kwa anthu amene ali ndi zigubu kamene ama drums omwe akumakatenga mafuta aja ndi makagulitsa pa black market mtengo ndikhala 8000 pa lita komanso anthu kuti akugona pomwepo ndikuti ma business awo zinthu zayima munthu ndoti tsiku losana pange business zayima ma transport akwera ma transport kwa anthu amba amalawi ambiri amakwera ma minibus mabasi malole njinga za moto ndalama transport yakwera mwina katatu okawiri aleza mango chwa kumena afuna kwaja kufika pa 1000 nanja kaona kuti pa stage pa anthu ambiri patengo hapo mafika pa 1000 ulendo wa 500 kwa 2000 so zimene zija zimasokoneza munthu chifukwa aliyense ali ndi mulingo omwe amayika wa chuma wa pamwezi kuti ndi transport yanga ilekeza apa akalandira olakapanga profit ma business ake akachotsa kuti akatisunge akandikoyendera ndikolipira renti akandikodyera akapanga ndalama imene jayi ndalama zotokhe mwezi wonse ndi 500 kwacha ndi pakatikati pa 3 weeks nawo mafuta akusowa pakatikati pa mwezi apeze kuti mtengo wa transport wakwera ndi double ndikuti tasokoneza china chilichonse pamenepo kupatula choncho akafuna kukagula sopo mtengo wakwera anthu akweza amagrosari atomato chilichonse nawonso transport ikudula kuti katundu yafika umeneko alina galimotowo mafuta sukuti akwera koma akagula pa black market mtengo wa 8000 damafuna uyika mtengo nawo sawineko zikaziya zikutani zikusokoneza moyo kubomako ukuwawa bola ino anzathu akuboma mafuta ngongo patsidwa pogona pa ulere zakudya za ulere zose sangazione mutavala kapachika akafakia Malawi hapa ndimirira zinthu zopesa chisoni anthu akuvutika kunjaku ndipo zibe zoti ntawunika kapena mmudzi kapena kumidzi mafuto amafuta sokoneza chuma madabachinzere kuti uyandi chikhulupiriro chotatira mafuta akwera zinthu zakwera china chilichonse chakwera chifoti mafuta akusowa njeno chifoti anthu akagula mafuta pa black market chinthu china nawonso ama filling station wa ali pa mavuto andosiya nyumba zawo makagona panja chiopsezo ama filling station ndi business pa business patch ali ndi antchito oma maino ta alipire pa ma filling station ena nandira kamodzi mafuta pa mpaka akungokhala koma anthu andogwira chiro filling station akwena kuti alipiridwe amastenga kuti 2 magetsi pamene ndi pakhale kuti pali magetsi pepacha akwena kuti alipire madzi komanso magadi pamakhaso ma service osiyana amene amachitika pamene paja komanso license yosukuti yayima ya filling station yoyo amakhomera license ndoti kapa kuthapa chaka akuyenera kuti akakhomere kuti ngati sakupanga phindu pano zikhale motani mavuto alimo akulu dziko muno nde mwina anthu ena ake akakhala pabwino saona chifoti munthu uti amene ali pabwino ukamuza kuti anzako akuvutika zimavuta kuti atsimikize nde anzathu kuntundako mwina zinthu zakungozitengera pa ize kapa zifukwa za ndale kapa chani osafuna kuona kuti vuto la Malawi ndi chani tikamati servant leadership njoganizira kuti amalawiwo akuvutika ndi chani tathandize motani nkhani ya mafuta tikuzani chilungamo nkhani zomatabanga la kongeresi kunjaku zinthu sizili bwino kunjaku kuli mavuto zinthu zakwera mitengo ndalama yomwe anthu anasunga yawo kutoba yasokonekera budget yawo singagwire pamenepo zambiri anena makaudali sangaende pasi taganizire na anthu matisa sungaende pasi yosagwira komanso mazuwa nokumata pachangu ziyenda bwa komanso kuliso dzuwa limeneli so limeneliso ndeno tiyeni tithandizane kwambiri kuti nkhani imeneyi ya kusowa kwa mafuta
itabwerera mchimake zinthu zidakhalanso bwino dziko lilipitirire kuyenda bwino zinthu zavuta zasoonekera kumauzana zona ndithu ife pano timakamba chilungamo limene zilili kunjaku kuli mavuto mauza president nakafuna makata awezi tikajabula auze na vice president amayenda acha apite mamawa adzuke ayende mmastate akaona anthu awo akudzuka umene mafilling station ayende mafilling station mwakazonere ayende madzulo mmene zikuvutika ayende mmagrocery afuse mitengo ya zinthu ndi atenge uthengawo akapasa ya president akauze kuti ichitichi zimene zili kuno pano pasakuyenda bwanji pamene pali mavuto otere nthawi ino ndi umene ausi aja nakayendano pamene pali mavuto aziyenda mmagrocery maziona ndizochita zina iyayi ntuma kandi zochita kutumikira anthu konde kumene kwakumaona kuti anthu kumene mafuta otani ndithamange kumene kwete osati kwauza anthu ndi mafuta akhalapo weekend kenako zi osabweranso basi muli ku fight mode dola chizimati osamatenga Malawi ngati chinthu chosafunikira pa nthawi yake omwewa mavoti akugula zinthu modula mavoti akugona panzerewa ndimanena kuti amati mtima ubongo wa munthu suyiwa amakumbuka mavuto amene wadzakumbuka pochonga kwa basi okay mafabuzo kuchezera iyayi ndizona azidziwa chila chiyonsa simankhala mantha kutani kubwera kwauza anthu chilungamo tipanga motere titere tathandiza anthu motere tithandizane mafilling station muchitika kuti akugulitsa mafuta kwa anthu omwe ali ndi ena mafilling station inde amapanga zina ena kumatunga kuti tupa mafuta ena amapindula apotu kuika polisi mmene mucha akathandize kuti athandizire bwino zinthu zithandize chabwino tipite kunkhani ina tinatutumuka anthu ambiri anali ndi mafunso sizimamveseseka akaliyati atamangidwa ndiye mlanduwu wafikano potena kuti akaliyatiwa atulutsidwa pa belo kudadaya kwa chana akaliyati anamangidwa wiki yatha ku Lilongwe kumeneku chabwino lachinayi lachisanu loweruka la Mulungu lolemba fwa kuyamba mongoti akuaganizira kuti amafuna kupalamula mlandu waukulu ngani choncho chabwino ndadasunga chabwino pomwe mabungu ena anadzudzula anthu ena anadzudzula kuti pa malamulo a dziko lino munthu amene auzidwe pasanathe maola 48 belo kuti mwina mwachimwa chakuti komanso belo ndi ufulu wa wina aliyense ndeno mabungwe anatulutsa makalata anthu adanankhula izi sizimayenera kutere kama kumuganizira mlandu otani kwa munthu amene ati mumuuze chifukwa ndikuzunzana ndi zimabweretsa manong'onong'o yayi facha zimenezi mwina amanga pa zifukwa za ndale zimabweretsa manong'onong'o osiyanasiyana koma dzulo adapita ku khoti kumene ku la Lilongwe magistrate kumene kuku apatsa belo ndipo apatsa mulandu omwe akuaganizira kuti akuti iwo ndi anzawo awiri akuaganizira kuti ankakambirana okay tinene kuti conspiracy to assassinate the president ankachita upandu akuaganizira kuti apanga upandu amakambirana zopanga upandu akuti okupha president wa dziko lino ati mlandu adapalamula akuaganizira kuti adapalamula mwezi wa Machi ndi Juni chaka chino ku area 44 ku Lilongwe chabwino ndeni mlandu umene apa akuaganizira akuti awiri anzawo ati akusowa sakuapeza apolisi akuwasakasakabe ndakuti boma akuyimira boma amapempha kuti aitonjezere masiku ena 7 nkhani ikufufuzabe izi zomwe maloya akaliyati adatsutsana nazo ndiyeno pamapeto pa zonse khoti lapereka belo kwa mayi Patricia Kaliyati omwe secretary general wa chipani cha UTM chabwino ndipo auza tadzikaonekera ku khoti kumeneku lolemba lina lililonse apereka shulite ya 1 million kwacha komanso mboni yawo 500,000 komanso apereke zikalata zawo zoyendera zakunja komanso khuzani kapena kukambirana ndi amene ali mboni pa nkhani ya milanduyi pakali pano nkhaniyo ili mochero yes ndotiziona kuti kodi kutsogoloku mabzetake ndotani chabwino tikapumulire pang'ono omwe ndimene tikuchitira program ya lero ya Gwedegwede tikapumulire tibwerasa chachiwiri cha program ya
Gwede kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero. Timathokoza nthawi zonse kuti makhala pamenepo kuitsatira program imene ibambanda ndikulandira chigawo chachiwiri. Finally, Commission of Inquiry ije makhala mukuyimbira nyimbo pa program ino ya Yagwedegwede imene imanena kuti ifufuze makamaka za ngozi ya ndege imene inapha mtsogoleri wa dziko wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena. Yakhazikitsidwa ndipo ndanena kuti afune asafune imene ikhazikitsidwe panga talike panga fupi azayikhazikitsa tizadziwa tiyamike president wa dziko lino kuti wakhazikitsa ngakhale bepatenga nyengo yayitali kuchoka pomwe vice president wa dziko lino komanso anthu ena adatisiya pomwe tafuna mayankho pa mafunso omwe tili nawo. Padusa miyezi ambiri anafotokoza chifukwa chake a president opolankhula zomwe atengera nthawi kuti tifike pamenepo koma ayayi ndi tiyamike kuti zatero kuti chiganizo chakhazikitsidwa ayikamo anthu 19 omwe atakhale a komiti imene yofufuza ndipo apatsa mpakana kumapeto a mwezi wa Novemba kuti akhale afufuza ripoti lawo apereka. Tsono malamulo a dziko lino ndomwe amauza president kuti asankhe commission of inquiry akapanga ripoti limene lija akafufuza akaperekanso kwa mtsogoleri ndemene magwirira ntchito iyoyi ikhala pansi ndikuona kunena kuti kodi ntchito yathu itigwira bwanji tikufuna ndani amayitanitsa aliyense amuyitanitsayo sumakana malamulo mena makhalira tumanya tukaonekere akakufunse mafunso akapangapanga kafukufuku wawo yatuza mene mumuli Justice Jabalide amene ali oweruza bwalo la milandu muli Mosinyo Patrick Tawale kuchoka kumpingo wa Katolika amenewa anakhalaponso mu komiti ina za COVID ndi nthawi ina tinamva kuti amenewa anthu amapa sana malawa sa COVID amakana munthu wachilungamo kwambiri wasembe wachilungamo muli Pastor Tony Nyirenda anthu mmadzi wa Pastor Tony Nyirenda choka ku Seventh Day Adventist muli Bishop Mary Nkosi muli asundizwayo Madise muli Inkosi ya Makosi mfumu ya Ngoni imene Inkosi ya Makosi 5 kuchoka ku Zimbabwe muli Senior Chief Magwangwala kuchoka ku Nchewu muli Justin Kandawire Brigadier Mituka opuma retired muli Emma Kalia, Sylvester Namiwa, Professor Nyengo Nkandawire, Alan Chinula, Dix Kwatani ndi ena mbiri. Kuti wowa afufuze pa mafunso mali na wanthu. Komanso kuona kuti kodi ntchito yawoyo ayigwira motani. Akayigwira akapanga present kwa president tipemphe kuti kudzakhale chotheka kuti nthawi imeneyo ripoti ilo lisazakhaliridwenso koma lidzatuluke kwa anthu odziko lomwelo olomawa lake anthu azaone kuti nchani chifukwa mukadzalikhaliranso idzakhalanso nkhani naso yomwe idzakhale yotani yokuti igweresanso manong'onong'o ena ndi ena ndenonso amene mukudziwa kuti muli ndi umboni fana ngasanthu anthu ankatikava tu mavie anthu munkafotokoza kulemba zimavala glass akhazikitsa komiti imeneyi pitani ndi umboni wanu ndi zomwe munaona ndi zomwe munamva mukafotokoze kumeneko olo mwina ikakwita nani pitani kakambeni osomangolankhula zinthu mu social media tameja ma social media mu malankhula kuti mudaona zotere muli ndumbo zotere zidatere ena mudali mapilot mmenemo ndeno umene uja ndumbo nomwe kufunika ndumbo nomwe kufunika kuti commission of inquiry imene ithandize pakafukufuku pa mafunso omwe tikufuna ayankhidwe anthu enanso mabungwe ndi anthu ena kupempha kuti kafukufuku amene iwo akamachitika akhale wapambalambanda asakhale wakuchipinda kuchipinda chomata koma atiuza kuti malamulo akulola maiko anzathu akamafufuza timaona pena parliament amatha nkhani ina kuti amuyitanitsa munthu amufunsa atola nkhani timakhala momo pena so amatha kumaulutsa live pa radio pa TV zokanizidwa yayi ndi anthu akupempha kuti kafukufuku amene akamachitika akhale sopambalambanda kuti kama radio azikapanga live apa TV azikapanga live kafukufuku ameneyo
akhale wa pambalambanda anthu aziona chichitika ndi kuti chani kuchitika ndi chani Chabwino. ya nde atiuza kuti kodi malamulo kapena zomwe auza ndi zololeza kutero koma amenewo ndi mapempho amodzi amapempho a anthu osiyanasiyana Chabwino. ya koma poti zonse zimayendera ndondomeko ndi malamulo timva kuti kodi zotani koma tiye tipereke chikhulupiriro kwa anthu amene asankhawa kuti agwira ntchito yawo tizaweruze ripotiro likatuluka kuti ntchito sanagwire bwino kapena ntchito agwira bwino wapakali panopa sikuti tiyambe kuwakayikira kwanena zambiri kufuna kuwagwetsa ulesi kapena kutani ayi tiyeni president tinamuuza kuti asankhe wasankha anthu amenewa tiasiye taone tapatse mpata amene tili ndi umboni tiye tikaperekereni amene tayitana atayitanidwe kuti apite komanso ngati kuli kotheka kuti alola anthu tidzikamvera atiuze kuti ayi ndizotere kapena ndizosatheka ndithutu chabwino tipite ku nkhani yathu yotsiriza zinayamba ngati nkhambakamwa chabe iyayi ku UTM kulibe ujeni chigwirizano umene kwanthu kuyambana zafika poti mpungwepungwe komanso kudererana ku UTM kuli pambalambanda komanso sikukutha kukupitirira paja tikakamba nkhani yotika ya 20 million ya ku convention nde awusi amati ayi sindikuzidziwa neki sidavomerese anthu ena ochepa adapanga izi lero kufuna kuti kukakhaleno ankumano wa neki yonse akakambirane nkhani imene adawika lachisanu lapitale chabwino koma ndapezera lachinayi secretary general wa chipani wamangidwa nde akuti a president a chipanichi adanena kuti kumano amenewo lachisanu usatheke chifukwa chokuti secretary general wamangidwa koma akuluakulu ena mu Central Executive Committee ndi akuluakulu aneki adapemphabe a president kunena kuti ayi ngakhale amangidwa tikapangebe mkumano tikakambirane a president adanena kuti ayi mawu amodzi no achipani cha UTM chabwino koma sikufika kuti akuluakulu yena ngakhale president kawiri konse adanena kuti ulephereke kenako ndikukana akuluakulu yena adakakumanabe ndikupanga msonkhano chabwino ati kumene kugwirizana za madeti malo ndi fee yokapereka kumene ku convention amene afuna kuyimira nawo eya komano malamulo akuluakulu odziwa malamulo achipanicho akunena kuti chomwe yagwirizana National Executive Committee ngati chikutsutsana ndi utsogoleri wa chipanicho chimakhala chinthu chopanda ntchito malinga ndi malamulo awo ndekana kumana apresident adanena kuti ayi koma iwo kumene kwakakambirana zokhuza convention kazokhuza chani zimene zozo ndinalo andvoid angokambirana ulere chabwino zikungosonyeza kuderera I think anthu amaderera ausi kuchipanicho kuli anthu ena omwe safuna kuvomereza kuti ngamena tsogolera pakadali pano pani mtsogoleri chimafunika pamalo ndikulemekeza utsogoleri izizi ndi ndale ubwino kapita convention inde atakhala sakuwafuna ausi akanakaonetsera kumeneko kani kanthawi kongofuna upangira zinthu zinthu waderera palibe chomwe chingathandize malamulo akupatsabe mphamvu ausi olo mutafuna olo musafune ausi ndi mtsogoleri pakali pano ali pamene pakadali pano November kadza wina kasadza wina vomerezani chifukwa izi zigawa chipani ndimakuwuzani kuti ngati mukupita ku convention muli ogawanika zikhoza kukathera konko chipani olo zikhoza kukamanga chipani koma ku convention sikothetsera mavuto anu mavuto mumathetsa musanapite kumeneko kuti chomwe mwapangana ku convention kuja chikakhali cha mphamvu ndi kupita patsogolo chifukwa mukapita convention muli ogawanika anthu ena akanyanyalako anthu ena akachokako kuchipaniko ndani ajamayamba zawonso komanso maudani akakhala kuti akupitirira molomo kuti tigwire ntchito limodzi chifukwa zimasangalatsa kuti amene aluso convention akuvomereza ndikukhabe mchipani momo ndikumathandizira zinthu zina mchipani momo koma kusiyana kuti akaluze ndakati nagwafa chakuti akona pandipanga chakuti inenso ndipanga zoti ndingogwa limodzi chipani chimabwerera basi alese muchipani muja ali ndi anthu ake teni ali ndi anthu ake amene amansatira amene amakonda izo
zozo samana ndema vodi kunanga olo mutanena kuti ausi simmakonda koma kula anthu amwe ausi amakonda olo mutanena kuti akaliati simmakonda kula anthu amwe akaliati amakonda olo mutanena kuti njawala simmakonda kula anthu amwe njawala mana amakonda ndipo amasatira kumwe kopita njawala ndipo amasatira kumwe kopita akaliati iwo amava ndipo amasatira kumwe kopita ausi so zilande chipani muja ndiofunika komanso tizoti tili mu democracy maganizo ausi sakakhala komera wina aliyese koma tisanyoze koma talemekeze maganizo akaliati sakakhala komera wina aliyese koma tisanyoze talemekeze maganizo achidanti sakakhala komera wina aliyese koma talemekeze iwowo ngati ali pa udindo omwe alipo timalemekeza utsogoleri koma zoma kuchitazi kusagwirizana kuchita kuonetsera kotere kudelera mtsogoleri ndi chibwana chachikulu chipani chimene sichikwenda kuli mphekesera zina kumene ati chipani chili ngongole ya 4 billion tifufuza bwino kuti zikuti banje kukuite mkongako kumveka zambiri ya kodi idabwera bwanji ndiona nkhani kapena ndi andali akungoika mbira andali kufuna kuwasokoneza anthu kapena idachoka pati chabwino ndi tutu mwezi pasanoka ntchito apo mazilemba mwene maza koma tibwerereso kunena kuti ziwawa pandale sizofunika kwa basi tisatenge nawo gawo chagwisidwe ntchito maka ifanyia mara faja 1000 chifukwa cha 2000 ukatole chimwala si anatsogolerie nazipani zina adutse apite MCP funa kapanga sonkhano kwa Goliath azibwerako akapanga sonkhano wawo isapange sukudali amutenga munthu ina lesi sukudali yako munthu antafuna munthu salowa nyumba zanu MCP funa kapanga sonkhano kudi uje DPP funa kapanga sonkhano kudetsa asiyeni sukudali akatafuna azibwerako akapanga sonkhano aho mova zimakaza 3 hours abwerako basi pita mukaonere mulindo inu ngati mufundi mbamvu pitaniso makapange komweko sonkhano si basi tu palibe njira yonse yovuta komano anthu afuna nene fundo zawo sewa UDF afuna upita uchitipa asiyeni atopere moza pite penali ponse tisapange ndale zonyozana ndale zomenyana ndale zogendana ndale zimezo zidapita kalekale tete kondeni dziko lingati lathu achinyamata nzanga kaya maluza atimenye cha mtundu wanji koma musagwire ntchito ukamenya nzanu chifukwa cha 1000 zilibe phindu akakumangana amene wasabwera udzakuturutsani amana kuti ayitipase tichikalata chosonyeza ndinu wathu yetuna ndidaperekapo chitsanzo cha wina governor wina wa chipani china anthu adamotchera katundu dadakasuma ku court onena kuti chipani chija ndali governor la chinja tufuna chindilipire anthu andotchera katundu ndili governor asichinandithandize chipani chinetu maloya wake nukanena kuti mumuza tionese kalata yokuti ni membala wathu komanso ife tinamusankha tinampasa kalata yosankha kuti ndi ali ndi udindo nakupeka udindo pang'ono nde iwe ndino wa t-shirt ndi chitenje chipani chipamukana chipani sunganena zoti mukaone kwathu kuli zitenje mukaone ndino wa chipani chisizikamveka ndi maonenda ku convention ito sipatsidwa kalata kuti ndakupangana point umangunyamuka nawo apo kusankha ndinu auje a deputy treasurer general basi koma kuti bekalata yomwe mabwera uneruka imanayo iyi kuti mungapita nayo pa court kuti ndikufuna uje compensation choka kuchipani ndine wawo kalata yanga ndi kulibe ndine member inu yanu t-shirt basi t-shirt dizidate nditu ndofuna makhala usamala kwa basi chabwino timalize choncho tokoza kuti matizi kuti nkhani zimene tinabwera nazo tsiku la lero kumaliza motero program ya lero Yagwedegwede pano timazakamba nkhani imene zilili poyenera kudzudzula poyenera kuyamikira osatenga mbali koma kulankhula zona zokhazokha ngati awo amene sakusangalatsani wachita zabwino ife timazawayamikira pano ngati anyuwaso awo amakusangalatsaniwo ife timazanenanso pano osatenga mbali koma kulankhula zona zokhazokha otizikutira nkhani kufufuza ndi kubwera pano kuzafotokoza zikukhala motani ndi bambo Steve Kondo Banda pa makina tinali ndi Luke Chafukira pa FCC Takamanda ine ndi Selina Dumbula timakuthokozani kukuyamikirani kukunyadirani kuti makhala pamene pakusatira Yagwedegwede komanso maprogram osiyana mkhale pomwe pakupitiza kuonera maprogram osiyana ife tipita gwede